Wo bleibt er? Das war nicht schlecht, oder? Schön erlegt. Deckung! Keine Muni gehabt. Wow. Kommt der wieder. War scheinbar ein Kopfschuss. Wo is einer? Aufpassen. Die Schweine umzingeln mich. Die stehen nämlich da hinten und da hinten. Dann geh ich da um. Und? Es kommt keiner. Was ist denn das? Oh, schön. Extra für mich. Painkiller. Und ich brauch's nicht. Kann nicht wahr sein. Nehmen wir wieder die Ingram. Da hab ich deutlich mehr Kugeln. Er humpelt. Erlöst. Da kommt aber noch einer. Schön. Dieser Vollidiot. Das war der Weg ins Verderben. Erwischt mich der, ha? Hey, sag einmal. Du brutaler Hund. Komm her, aber. Ich schleich mich auch nicht. Da ist er. Moment, ich spring elegant um die Ecken. Weg das. Meine Spezialität. Ach, der ist unterwegs. Mann, der ist schon tot. Kommt aber. Ist er sauer. Jetzt ist er tot. Oh, schön. Haben's Munition für die Colt Commando versteckt. Halt, war nix. Oh, es kommt er. Sauer ist er. Oh. Jetzt haben mir die Kugeln ausgegangen. Ja, sag mal, bin ich bald fertig mit dem Parkhaus, ha? Wer hupt? Oh, schau dir mal. Das hat er mich eingesperrt. Au, waren meine Beine. Zwei weniger. Und es gibt jetzt einen Bossfight. Kong Whisky. Den hätt ich jetzt auch nötig. Dann tut das Blei im Magen nicht so weh. Jackhammer. Was ist das? Wow. Der Jackhammer. Was für eine Knarre. Ja, wo ist der? Muni, geil. Nix drin, wie immer. Ach so, das war die Schranke. Wo ist denn dieser BB? Oder wie der Typ heißt? Gut. Da bin ich gleich tot. Weg das. Da haben sie mich überrumpelt. Die Schweine, die. Hab ich den gespeichert? Nicke. Das ist ebenfalls meine Spezialität. Nicht zu speichern. Nochmal. Pass auf, Granaten. War nix. Wie wär's denn mit Feuer? Hilft immer. Etwas. Drei auf einen Streich. Kannst du mal du aufhören zu brennen? Brauch den Jackhammer. Oh, ist er das? Alter. Der ist scheinbar schwer auf Krawall aus. Ich hab gemeint, ich kann den einfach umsnipern. Aber er ballert. Trifft wieder nicht. Ich nemm mal den Granatenwerfer, oder? Hat ich nix gesehen. Max! Feuer! Oh. Ja, siehst du schon? Er liegt. Jawohl. Leichter als gedacht. The payphone started to ring. Was sagt er? Das war er, sagt das. Dieser BB. Zur Sicherheit. Schaut nur. Ja, sag mal, geht's irgendwo raus? Jetzt hab ich den Typen erledigt, aber wo geht's weiter? Ach so, Telefon. Yeah. Max Payne? Whatever does it for you. This is Alfred Woden. I can give you the name of your enemy. Come to the Asgard building presently. We are expecting you. Woden was waiting for me on the steps of the old building. Mr. Payne, let's go inside. The others are anxious to begin. The others? Despite the general misconception, this building actually predates the City Hall by 2 years, thus being the oldest municipal building still in use here at the foot of the Brooklyn Bridge. No kidding. The old man played tour guide as he led me through a dark domed hall. The answers I was after loomed large ahead. Mr. Payne, I would like to introduce you to my colleagues in what we call the Inner Circle. You've been watching too much X-Files. You have seen the files on Project Valhalla. We can fill the gaps, provide you with the information missing from those files. We were all involved in the early stages of the project during the Gulf War. What's the catch? We would very much like to blow this thing wide open, but our hands are tied. Her name is Nicole Horn. She was the key figure in Project Valhalla. When the funding was discontinued, she simply refused to quit. She knew exactly what she had in her hands. Nicole Horn is the president of Aesir Corporation. She has more than half the city in her pocket. This must be kept under wraps. If you try to go public with this, we will deny any knowledge. We need you to take her out. Afterwards, we can protect you. Make all the charges go away. That was the cue for the killer suits to kick in the doors and swarm inside. It was an impressive floor show, but I decided to leave early anyway. It was only a one-story fall. Lucky me. Okay, es geht bleihaltig weiter. Jetzt muss ich wahrscheinlich einen Weg nach drinnen finden. Wow, schau her. Wohnt der da? Respekt, sag ich. Dort der Keller. Jetzt komm ich. Schau dir das an. Hey Killer, nimm mich mit. Ja, kann ich denn? Geht das? Oh Gott. Dieser Drecksack. Search and Destroy. Hert sich gud a. Bleib net um. Awwer mit dir. Gud, schön. Die kemmen. Die kemmen ums Eck gflogen. Spezialität des Hauses. Nix drin. Wart amal. Ich muss aa schauen, wo ich bleib. Jetzt nimm ich mal, pass auf, den Jackhammer. Mal schauen, was der kann. Bin drin. Oh Gott. Ein Sniper. Ein scharfer Schütze. Der wird wahrscheinlich net erfreut sei, wenn er mich sieht. Oh, schön. Kommt der? Nemm ich lieber mal die Colt Commando. Ja, wart amal. Bin da rum. Wow, schön. Und Painkiller, schön. Vier Stück. Kann nix mitnehmen. One of the monitors showed what was left of the inner circle. So mal. Das Lümmel. Könnt ihr net warten, ha? Wer da? Ja, aber pass auf. Jetzt brauch ich's. Halt das. Was wollt der? On screen, the so-called corpse of Alfred Woden stood up, miraculously waking from his dirt nap, looking smug among his dead pals. In the land of the blind, the one-eyed man is king. I didn't know how he'd pulled it off, but it was a pretty slick way to get out of all his promises. Most of what he had said fit too well to be a load of crap. War das etwa der Oberarsch, ha? Wow, schön. Aber der is umgefallen. Ja, wart amal. Gespeichert. Alles geschlossen. Geht, Leute. Der scheinbar hat rausgekommen, ha? Das is zu. Tu rein. Wow, schön is der fies, ha? Du Trottel, hat sich selber gezündt. Is der blöd, ha? Weg das. Weil er gezündelt hat. Kommt davon. Scheiße. Und die Gegner werden härter, gell? Was is denn das? Ein Trinkbecken. Umgefallen. Tut mir leid. Alter, was war denn das? Ich hab den da drin. Geht mir raus. Nur weiteres Blut vergossen. Alter. Ich bin ganz im Arsch, muss ich zugeben. Schau den noch. Du gscheiter Hund. Warst du das? Keine Sau da. Dann geh mal da rein.